Pamiarsa, para bendega kaaptiang mangdane nincapang rasa waspada ritatkala mencar ka tengah segarane. Sangkaning rauh mangkin kahanan angin baret dangan ngawinang ombak ageng sane sida nincapang risiko ritatkala mencar. Ketua Himpunan Nelayan Seluruh Indonesia, HNSI, Kabupaten Tabanan, I Made Dirga maosang paiketan dane sampun nguduhang majeng para bendega mangdane nenten maksa angga mancar, yening kantun mamargi angin baret tur sasih sane nenten janten. Tios punika tetujonnyane ngamanang alat tangkap mangdane nenten rusak utawi ilang. Raris paiketan dane kasarengin Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD Tabanan, taler ajeg nyelehin panglimbakang samian baga rumasuk kahanan ring segarane. Tetujonnyane antuk nambakin panglimbak utawi wesanan kaon saking kawentenan sasih sane nenten janten ring galah ungkuran. Anutin seseleh tur informasi saking sawatara bendega Kabupaten Tabanan, angin baret durung akeh nglintangin. Punika mawinan para bendega kantun sida mencar ka segarane. Manik Bisnis Bali nguningayang.